Selanjutnya, syukur alhamdulillah kita ucapkan atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga awak diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan selanjutnya, salawat beriringan salam tidak lupa-lupanya kita hadiahkan buat junjungan Nabi kita, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Nah, setiap orang membacakan salawat Nabi, awak baleh jo. Nah, Allahumma salli ala Muhammad, kena sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, awak lah diagiah kesempatan dek Allah, yaitu rencana program awak satu kali dalam sebulan mengadakan tur. Nah, kok makan basamo di daerah awak, atau pai jalan-jalan, atau pai ka musajik-musajik urang yang di luar, sakali dalam sabulan. Ah, dangarkan sadonyo lah. Ali. Ha, jadi sebelumnyo awak minta kepada pengurus atau perwakilan pengurus untuk membuka acara awak kini ko. Di lapangan beko? Lai ndak mengganggu lingkungan? Kalau duduak kecek gurunyo beko bisa duduak? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan pembimbing, kita lanjutkan untuk ari wak lah tinggi. Mungkin kita samo jalan. Demikian dari Ibu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Generasi penerus Kota Malintang yang Islami. Semangat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hanya satu baris. Ah, mau ular. Nah, cik, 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 cik. Ah. Tak ada ular. Ndak. Dia habis ni. Ndak yang malam. Nah, tukar tu. Puji syukur marilah kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua, sehingga dengan rahmat dan karunia-Nya kita telah sampai di lokasi acara kita pada pagi hari ini. Dengan semangat, dengan tenaga yang kuat, telah sampai kita berkumpul bersama-sama di atas bukit yang indah ini. Salawat beserta salam marilah kita panjatkan, sampaikan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Saya selaku protokol akan membacakan susunan acara kita pada pagi hari ini. Pertama, pembukaan oleh protokol yang tengah berlangsung. Acara yang kedua, kata sambutan dari pengurus. Kepada perwakilan dari pengurus, kita persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat kesehatan, nikmat umur, sehingga kita masih bisa berkumpul walaupun tadi ada halangannya hujan, namun kita masih diberi kesempatan untuk bisa berkumpul melaksanakan kegiatan kita di pagi hari ini. Anak-anak sekalian harus menyadari kenapa kita sekali-sekali harus mengadakan acaranya di luar itu, dengan tujuan supaya kita bisa melihat dan menikmati keindahan alam yang diberikan oleh Allah, supaya kita bisa menikmati udara segar yang dinikmatkan oleh Allah kepada kita. Supaya apa? Supaya kita bisa mensyukuri apa yang diberikan Allah. Acara selanjutnya yaitu sepatah kata dari Bapak Jorong. Kepada Bapak Jorong, Adek, adek. Duduk. Madok ka siko, madok ka siko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita bersama, sehingga pada pagi ini kita bisa berkumpul di alam yang indah ini. Nah, mudah-mudahan kita bisa terhibur. Nah, kemudian salawat beserta salam tak lupa pula kita kirimkan kepada arwah junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbir dulu, Allahu Akbar. Semangat. Selanjutnya, sepatah kata dari Bapak Guru. Kepada Bapak Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir dulu, takbir. Takbir. Angkat tangan ka ateh, buek tinju, tapi jan tinju nan di muko. Takbir. Ista'iddu. Kalau labai madok kama? Tu, kini madok kama? Ha. Ha. Dan di sikolah akan awak praktekkan a nan awak pelajari di masajik. Contoh awak praktek a, doa ka lalok sabalum makan di siko. Yo. Ha, jadi, yang kelompok termeriah, ado hadiahnyo patang kan? Baca doa sabalum makan. Ayo, boleh makan. Oh, Minang lah, ya, wah. Pamilihan. Ketua imbau namo kelompok, imbau anggotanyo. Tak boleh dijawab, oke. Kelompok satu di sini, ya. Ya Allah, untuk kita selama-lamanya. Untuk kita selama-lamanya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ah, sungguh luar biasa. Silakan kelompok dua beralih ka sampiang dari kelompok satu. Dulu. Istirahat di situ, duduak di tempat aja dulu. Ado yang aus? Selanjutnya awak akan kuis, awak tes. Kan ado patang di sebelah mata, kan? Jadi, per kelompok akan ditanyo dulu, sia yang indak dapek, bacarek muko jo kapuang. Nama malaikat. Satu, malaikat Jibril manyampaikan wahyu. Dua, malaikat Mikail manyampaikan rezeki. Tiga, malaikat Israil mancabut nyawa. Empat, malaikat Israil meniup trompet sangkakala. Lima, malaikat Rakib dan Atid mancatat, mananyai. Oh. Nah. Nah, tunggu dulu, batanyo dulu. Galu, malaikat Israfil lah karajonyo. Israfil, batul, bagus. Nah, jadi tak apa. Nah, itu, jangan itu apa? Selanjutnya, Azam, malaikat pencabut nyawa. Oh, salah. Coret muko dulu. Kan tak boleh galak-galak, tak boleh diapuinyo seru-seruan itu kan, itu bisa diapui. Nyo seru-seruan, sadoalannyo kalau ndak dapek pasti dapek tapuang. Fadil, malaikat penjaga surga. Oh, salah. Nah, selanjutnya bersama-sama malaikat menanyai mayat dalam kubur. Malaikat mencabut nyawa. Oh, salah. Nah, selanjutnya kelompok dua. Kelompok dua. Rukun iman, satu, dua, tiga. Nah, lah, tunggu dulu, yo. Misal, memperingati Maulid Nabi kemarin berarti iman kepada Ali. Memperingati Maulid Nabi iman kepada Ah, bagus. Selanjutnya, kasadonyo. Yang kaampek rukun iman. Sadonyo. Nah, selanjutnya rukun Islam. Satu, dua, tiga. Rukun Islam ada lima. Satu, mengucapkan dua kalimat syahadat. Dua, salat lima waktu sehari semalam. Tiga, puasa di bulan Ramadan. Empat, membayar zakat. Lima, mengaji di pesantren kampung. Ah, ado patang mangecek, ah. Zakat terbagi dengan dua. Apakah zakat tersebut? Kasadonyo. Zakat terbagi dua. Ah, salah. Salah, salah. Ah, lah batunjuak, ah. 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 Selanjutnya. Selanjutnya kelompok tiga. Kelompok tiga. Baco 25 Nabi dan Rasul. Satu, dua, tiga. Nah, selanjutnya. Selanjutnya, nama-nama bulan Hijriah. Satu, dua, tiga. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Airatul. Bulan yang ke sudah Syawal. Tabaliak. Tabaliak. Syawal sesudah Ramadan. Eh, cara kau, Tek. Ayo, Muslim, urang Cino samo urang Cino. Urang Cino, urang jantan bakarajo. Ah, selanjutnya. Sebelum Rabiul Awal, Zahra. Ah, bagus. Selanjutnya bersama-sama. 2 bulan sesudah bulan Safar. 2 bulan sesudah bulan Safar. Satu, dua, tiga. Salah. 2 bulan sesudah bulan Safar, atau? Safar, Rabiul Awal, Rabiul. Nah, selanjutnya kelompok empat. Kelompok empat membaca nama-nama kitab Allah. Satu, dua, tiga. Taurat diturunkan kepada Nabi Musa. Zabur diturunkan kepada Nabi Daud. Tiga, Injil diturunkan kepada Nabi Isa alaihissalam. Empat, Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, selanjutnya yang akan ditanyo, sifah rukun wuduk yang ketiga. Nah, bagus. Betul. Selanjutnya, Kaila. Kitab Injil diturunkan kepada Nabi Isa. Ah, bagus. Selanjutnya, Ica. Rukun wuduk yang terakhir adalah tertib dan doa setelah wuduk dibacakan. Baca doa sesudah wuduk. Apa doa sesudah wuduk? Corek. Selanjutnya, Hanum. Rukun wudu yang sebelum tertib. Sut, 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 ndak boleh bersuara. Mandi ya, itu. Coret, salah dicoret. Membasuh kaki. Dari lutut sampai mata kaki. Dan selanjutnya, selanjutnya, doa sebelum berwudu bersama-sama kelompok empat. Doa sebelum berwudu. Kelompok enam. Malimo. Nama-nama malaikat. Satu, dua, tiga. Nama-nama malaikat yang tugasnya. Satu, malaikat Jibril menyampaikan wahyu. Dua, malaikat Mikail menyampaikan rezeki. Tiga, malaikat Israfil. Semangat, semangat, Mas, suaranya boleh hilang. Keluar suara. Malaikat Israfil meniup nyawa. Nah, selanjutnya ditanyo malaikat Atid. Tugasnyo Aini Ate, ini anunya. Atid. Oi. Ah, salah, tabaliak. Dicoret. Tazkirah ini. Selanjutnya, Aulia Bawa. Nama, baca dua kalimat syahadat dengan artinya. Kenapa dua kalimat syahadat? Ah, coret. Masa ndak hafal? Aulia kelas berapa? Kelas 2. Aduh. Baco sadapeknyo ajo. Cubo baco dulu syahadat tu. Asyhadu alla. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan dan aku bersaksi. Ah, coret. Coret ya, bedah dulu ya. Dan selanjutnya bersama-sama kelompok lima, janji didikan subuh. Satu, dua, tiga. Janji didikan subuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Billahi rabba wa bil Qur'ani wa bil Islam. Ulang baliak. Raditu billah. Raditu billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil Qur'ani imama. Artinya, kami bersaksi tiada Tuhan selain Allah, dan kami bersaksi bahwa Nabi Muhammad itu utusan Allah. Kami bersaksi bahwa Berjanji. Kami berjanji, insya Allah akan mengikuti didikan subuh dengan rajin, patuh, dan taat karena Allah. Ah, selanjutnya, ado yang pengen hadiah? Ado? Ah, selanjutnya awak pertanyaan. Turun tangan dulu. Turun tangan. Selanjutnya awak pertanyaan dan hadiah, pakai hadiah. Ah. Dan membacakan pertanyaan indak Uda doh, indak guru doh. Soalnyo, guru alah tahu kemampuan adiak-adiak kasadonyo. Ma nan dapek iko, ma nan dapek niak. Tetapi, yang akan membacakan pertanyaan, Awak minta kapado Bapak Jorong dan kapado pangurus beko, ha. Ha, tahu beko pertanyaannyo. Ha, kalau guru bagian beko, patunjuak urang nan dapek beko. Ha, lah, ka Pak Jorong, awak minta dulu lah pertanyaannyo. Ma nan dapek, mandapekkan hadiah. Ha. Ada. Pertanyaan aja. Cek lah, cek lah lu. Ha, dia, cek dulu. Terus ada ni, ya? Terus ada ni. Iyo, ni. Hai, semangat, bro. Takbir, jangan lupa. Takbir. Makasih. Pak, dah ado pertanyaan ciek. Manuruik guru kito Tiko Saputra, nan dapek tunjuak tangan. Sia nan mangkek tangan partamo, inyo nan manjawek, nan kanti-kanti ndak buliah bagi tahu doh lah. Nah, itu peraturannyo. Pertanyaannyo, ini mandadak itu, jadi yang takana aja dio. Ari Rayo Idul Fitri jatuah pado tanggal bara? Bulan Hijriah. 30 Hijriah. Salah. Nah, ado nan tahu? Sebelah mana? Buninyo tunjuk tangan, tunjuk tangan. Salah. Salah. Hari Raya, Wak. Salah. Hari Raya Idul Fitri itu pada tanggal di bulan Hijriah. Tanggal bara? Tahun Hijriah. 14. Tahun Hijriah. 14. Salah. Yo, hari rayo di bulan Syawal. Tanggalnyo? Habis, habis, habis. Makan dagiang. Makan dagiang bulan bara, Wak. Bulan Hijriah nyo. Kalau ndak ado bulan itu, ndak makan dagiang, Wak, tu. Ah, ndak ado, ndak ado, ndak ado. Ndak tunjuak, ndak indah. Nah, jadi pertanyaan sementara berarti gagal. Hangus. Nah, iko pertanyaan nan kaduo. Pertanyaan nan kaduo, nama nan tahu angkek tangan, kanti nan lain ndak buliah pakai tahu. Ako putar tanggal ajo baru ko. Nuzul Quran, kito peringati tanggal dan bulan itu kita di bulan Hijriah, tahun Hijriah. Bulan Ramadan. Tanggal? Tanggalnyo? Nggak boleh lirik kiri, lirik kanan ya, liriknya ke depan ya. Nuzul Quran. Itu di tanggal bara di bulan Hijriah, di tahun Hijriah. Pilih. Coret, pilih. Salah. Capis. Capis, ciek, si Dimas, ciek. Dimas, jangan banyak, banyak. Ado, ado nan tahu? Ado, ado. Angui. 17 Ramadan. Jawabannyo 17 Ramadan. Nah. Nah. 17 Ramadan. Nah, itu Nuzul Quran. 1 Ramadan kito kan peringati. Ado namonyo kito lomba MTQ dalam rangko peringati Nuzul Al-Quran. Nah, itu tanggal 17 Ramadan. Lai hobi mandanga carito-carito dari guru di sekolah? Carito-carito Nabi lai? Ko carito Nabi. Nabi a nan dimakan ikan. Nabi Yunus. Ah, lah. Rajin nonton kisah itu. Betul. Tagak muko, Pis. Tagak muko. Rajin nonton kisah itu. Alah, selanjutnyo Datuk Kapol. Nah, selanjutnya, terima kasih awak ucapkan kepada Bapak Kepala Jorong kito, dan selanjutnya kepada masyarakat. Nah, kepada masyarakat atau urang tuo murid yang akan maagiahkan sebuah pertanyaan. Ha, ado? Nak masyarakat tu? Ado. Kalau anak murid baiak, si Raisa, Nadin, si Hakim, ado ka maagiah pertanyaan? Ado bagi pertanyaan. Ah. Sumbangkan pertanyaan. Bet. Semangatlah. Ah, Raisa, juga Raisa. Ado pertanyaan? Ado, Kim? Soalnyo tentang didikan tubuh. Anak takana, anak ni bisa. Ah, selanjutnya langsung aja minta kepada pengurus yang akan maagiahkan pertanyaan. Pengurus ndak lo. Putra aja lah. Putra aja lah, Putra. Ah, di. Nah, selanjutnya. Salat wajib terdiri dari lima waktu sehari semalam. Dan selanjutnya, niat melaksanakan salat asar, tunjuak tangan. Oh, Ani. Anto, Anto. Ndak buliah bersuara. Ndak buliah bersuara. Salat asar terdiri dari bara rakaat? Nah, kalau rakaataini itu duo rakaat je lah. Nah, berarti coret. Coret. Si Ani aja ka tu. Ini aja dua jari aja, jangan banyak-banyak. Selanjutnya, Dimas. Angkat tangan juga, Dimas. Ah, baik, jauh. Nyo, namonyo main-mainan, ndak buliah itu doh. Ah, masih kurang. Ndak rabaa. Arba'a, usalli fardhu asri arba'a rak'ataini. Berarti ada andai ta'ala. Ada orang dapek lah. Selanjutnya, apabila kita tidak berniat, maka salat kita tidak sah. Maka daripada itu, rukun salat yang pertama adalah, ha, rukun. Eh, lah sabuik ah, tinggal. Nyo ndak buliah doh, kalau tunjuk tangan, tunjuk tangan sajo, ndak buliah dikalua suara. Selanjutnya, kalau ada orang meninggal, maka disolatkan. Dan sekarang pertanyaannya, siapa yang bisa mempraktekkan solat jenazah, tunjuk tangan. Solat jenazah. Solat jenazah. Solat jenazah. Baco niatnyo dulu. Sudah itu takbirnyo. Sia guru nu aja ni ko? Sia guru didikan subuh? Nah, selanjutnya, mempraktekkan salat subuh, tunjuk tangan. Kami minta salat subuh. Caro salat subuh, itu maksudnyo mulai dari Putra, Sigalu ah, Sigalu. Lalu, yo. Ah, baik. Apo namonyo? Katakuran dek kayu pinus, ilang aka. Bismillahirrahmanirrahim. Tra. Bismillahirrahmanirrahim. Salah niat tu salah baru. Ha, dua. Salat subuh bara rakaat? Betul. Praktekkan. Coret. Salah siji. Capek, capek lah, nak. Betul. Sekolah Abi kadar nasi tu pingsan di pesantren, ndak salah, wak. Allahu Akbar. Barel, barel. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu Akbar. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu Akbar. Macam-macam air, tunjuk tangan. Macam-macam air menurut Islam. Satu, air mutlak, yaitu air suci dan menyucikan. Contoh, air sumur, air laut. Air. Dua, air gairu Nyo ndak boleh tunjuak doa tu. Salah, lah. Kamu lai, tunjuak urang ko lai. Coret. Main mau tapuang ko, eh. Nyo lah buek acara lo surang. Ah, coret, tek. Coret, coret, indak dapek. Ah, mungkin iko lah ado acara awak kini ko untuak perlombaan. Dan langsuang ajo awak bagikan hadiah. Atau baik ko, eh? Selanjutnya, acara terakhir, yaitu lomba per kelompok. Ado balon sabanyak limo buah, dan silakan pilih warna balon tersebut. Tunggu dulu. Woi, kama, kama, kama. Siko aja nyo lah tu lah. Tunggu dulu, op. Op, tunggu dulu. Tanyo dulu, op. Duduak, duduak, sampai cako baliak. Ah, ado hadiah itu. Ado hadiah, ado yang akan disebutkan. Ah, ado pertanyaan. Mano? Ah, cucuak Korea. Baris. Manungkuik. Manungkuik kapalo. Kancang. Dua, tiga. Boleh, boleh, bukan mainan. Oh, boleh. Ya, nah. Satu, dua, tiga. Aulia Baban. Alah, nama bulan Hijriah. Kelompok satu, baris semua ya kau. Nah, rukun Islam. Satu, dua, tiga, sama dulu. Islam ada lima. Satu, kalimat syahadat. Dua, salat lima waktu sehari semalam. Lima, puasa di bulan Ramadan. Empat, membayar zakat. Lima, naik haji kalau yang mampu. Rukun iman. Rukun. Satu, dua, tiga. Rukun iman ada enam. Satu, percaya kepada Allah. Dua, percaya pada malaikat. Tiga, percaya kepada kitab. Empat, percaya kepada rasul. Lima, percaya kepada hari kemudian. Enam, percaya pada qadar baik dan qadar buruk. Nah, dah. Ah, tiga. Aja kau challenge-nyo. Di ma awak kayo? Kelompok ampek. Ah, itu dulu. Nama salat fardu jam 4 adalah Salat ah. Asar. Ah, Najwa, salat ah, Najwa. Asar. Nama bulan? Hijriah. Nama bulan Hijriah. Ah, nah, satu, dua, tiga. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Ah, nah, alhamdulillah, lah sudah lomba awak. Dari kelompok satu, tetap semangat. Semangat. Takbir. Takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Raditu billahi rabba, wa bil Islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil Qur'ani imama. Artinya, aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad itu utusan Allah. Kami berjanji, insya Allah akan mengikuti kitab buku dengan rajin, patuh dan karena Allah. Dari ke seluruh penjuru, semuanya menjadi satu, satu padu di bawah bimbingan guru. Itulah kami didikan subuh, didikan subuh di pagi hari, belajar Quran dan hadis Nabi, juga belajar budi pekerti tinggi. Semoga jadi muslim sejati. Satu kepada kelompok tiga. Juara tiga. Selanjutnya juara dua jatuh kepada kelompok empat. Ah, juara satu diraih oleh kelompok enam, kelompok enam. Kelompok satu. Dengan silakan kepada pengurus dan perwakilan dari pengurus dan penjorong untuk membagikan hadiahnya. Juara satu kelompok. Nah, yang untuk kelompok yaitu yang akan membagikan hadiah adalah Bapak Kepala Jorong kita. Dan juara satu kelompok itu tu, juara satu pemenang dan juga terkompak. Kepada Bapak Kepala Jorong kita persilakan. Kasadonyo deh. Kasadonyo deh. Oren, kasadonyo deh. Tunggu lu, Pak Jo. Nah, apo yo? Kasadonyo itu juara satu. Lai cukuik dek nyo. Ayo, satu kelompok. Oke. Selanjutnya, juara dua, kelompok terkompak dan yang terbagus yaitu kepada ketua pengurus. Kepada ketua pengurus kita persilakan. Iyo, Bang. Terima kasih kita ucapkan kepada ketua pengurus. Selanjutnya, juara tiga yang akan dibagikan oleh koordinator Didikan Subuh. Kepada koordinator Didikan Subuh kita persilakan. Juara tiga kelompok terkompak. Terima kasih. Mudah-mudahan terkompak baliak kelompok iko ko. Nah, silakan duduk untuk anggota kelompok. Dan selanjutnya, pembagian hadiah pemenang yang cako. Kepada pemenang cako, dipersilakan ke depan. Mungkin. Ista'iddu. Takbir.